Ökumanni frá drukknun í nótt er hann reyndi að synda yfir Gíbraltarsund 14 km leið og komast hann ólöglega inn í Spán. Maður var aðeins klæddur sundkýlum, hann notaði bauju til að halda sér á floti og var orðinn meðvitundarlítill vegna sjávarkuldar. Hann var fluttur á sjúkrahús en stjórnvöld á Spáni segja að hann veri fluttur aftur til Marokkó þegar hann hefur náð sér. Já, já, blessaði kallinn. Já, eru 14 km frá milli, já. Já, það er mjótt. Hæfileika ríkur 24 ára íþróttakennari frá Hawaii, Angela Perez Baracagio, var í nótt grínd ungfrú Bandaríkin. Baracagio, sem á heima í Honolulu, var $50,000 ríkari, en framöndan er annarsamt ár sem talið er að gera muni hana margfalt ríkari. Þetta er nú þá svona Miss America. Baracagio kennir við grunnskóla og sagðist það var vonast til að verða meðal efstu 10 í keppninni af 50 nemendum sínum og hafa í búum til heiðurs. Þegar keppendur urðu að koma fram og sína sérstaka hæfileika, dansaði Baracagio og stúlkan húladans að hætti innfæddra hafaimanna. Hún átta sískinni en foreldra hennar reka fyrirtæki er fæst við skordýravarnir. Í frístundum leikur ungfrúin á hljómborði í rockhljómsveit sem einvörðungu er skipuð stúlkum. Já. Yeah. Er hún svo Miss America? Hún er ungfrú Amerika. Já, já. Og söngvarinn Cliff Richards hefur viðurkennt að hafa farið í fegrunaraðgerðir og sé í stöðu með megrunarkúrum til þess að viðhalda unglegri ímynd sinni. Cliff, já, sem er orðin 60, hefur oft fengið viðurnefni Pétur Pan, poptónlistarinnar, vegna þess hve hann er sagður unglegur og heldur vinsældum sínu þráttur í tískuströma í tónlistinni. Já, já, já. Nú er hins vegar svo komið í ljós að hann hefur beitt til þess óhefðbundnum aðferðum að því er framkom í viðtali við hann í tímaritinu OK. Það greinir hann frá því í smáatrum hvernig fegrunar aðgerðirnar fara fram, svo sem hvernig hann lætur lækna strekkja á húðinni. Og vinni á hrukkum. Hann segir að stöðugur þrýstingur á fjölmiðlum sem hafi sífellt strákslegt andlit hans hafi valdið því að hann hafi ákveðið að fara í fegrunaraðgerðir. Já, já. Og í viðtalinu segir hann einnig frá ströngum megrunarkúrum og æfingaþjálfun sinni til að halda sér í formi. Já, já, þannig, já. Eftir 60 fært, já. Já, en hann hefur aldrei verið við kvenmannskendur. Nei, en aldrei farið opinbjörlega með það að hann sé gay. En ég meina, það er bara hans má. Og Bandaríkjaforseti er farin til Egyptalands á samt háttsettum bandarískum embættismönnum sínum, en þeir fóru í gærkvöldi til Washington áleiðis til Egyptalands til að vera viðstaddir leiðtogafund þar sem leita verður leiða til að binda enda á óöldina í Miðausturlöndum. Lítil von er hins vegar til þess að friðarsamningar milli Ísraelsmanna og Palestínumanna haldi áfram í bráð. Þótt Madeleine Albright, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, sagði að það væri eina leiðin til að stöðva ofbeldisverkin. Bill Clinton, Bandaríkjaforseti, ræddi í gærkvöld símleiðis við ýmsa þjóðarleiðtoga í Miðausturlöndum og ráðfæri sig einnig við Albright og Sandy Berger, þjóðaröryggisráðgjafa sinn. Hann ræddi við þau meðan þau fóru borð í þyrlu sem fluttu við á flugvöllinn í Washington. Á fundinum í Sharm el-Sheikh í Egyptalandi verða einnig Yasser Arafat, leiðtogi palestínumanna, Ehud Barak, forsætisráðherra Ísraels, Hosni Mubarak, forsæti Egyptalands og Abdullah, Jórdaníu konungur. Deiluaðilar hafa vara við því að vænta mikils árangurs á fundinum í Egyptalandi. Ok. Og flugvélin sem rænt var er komin aftur til Sádi-Arabíu. Jó. Henni var rænt yfir Miðjarðarhafi. Hún kom til Riyadh í Sádi-Arabíu frá Bagdad í Írak. Vélinni var lent á Saddam-flugvelli þar í gærkvöldi og nokkrum klukkustundum í fyrrakvöld og nokkrum klukkustundum síðar gáðust flugræningarnir tveir upp og slepptu 103 farþegum á áhöfn sem voru í vélinni. Ræningarnir eru í haldi stjórnvalda í Írak. Sumir farþegarnir sem dvöldu á hóteli í Bagdad í nótt voru svo feignir að komast aftur heim að þeir hlupu yfir flugbrautina í átt til flugvélarinnar áður en hún fór í loftið í gærkvöld. Samgönguráðherra að Írak sagði blaðamönnum í gær að stjórnvöld í Sádi-Arabíu hefðu óskað eftir því að framfæri ítarleg skoðun á flugvélinni áður en hún fór frá Bagdad. Leitað hefði verið í flugvélinni og farangri farþega og það hefði tekið talsverðan tíma. Já, þetta var skemmtilegt. Já, já, já. En hlutabréf hækkuðu í verði á mörkuðum í Tókíó í morgun. Já, hækkuðu, sagði ég. Nikkei hlutabréf í Vísitalan hækkaði 182 stig eða 1,19% frá föstudegi og er nú 15.512,32 stig. Já, ég var búin að spá þessu, hún gæti ekki lækka meira.
The only way is up, sagði ég. Og þá gerðist það. Tjóka ég er sansbál. Tjóka ég er frábær. Ímið þetta gerast. Samtökin óspilt land í Hvalfirði furða sig á því að iðnaðar og viðskiptaráðherra skuli ekki umsvifalaust hafa hafnað hugmyndum stækkun álversins á Grundartanga úr 90.000 í 300.000 tonn því augljóst sé að lífríki Hvalfjarðar myndi bera óbætanlegan skaða af framkvæmdunum. Ja. Það er alltaf verið að tala einhverjar svona hugsanlegar verksmiður einhvers staðar. Já. Það eru aldrei, það kom aldrei. Af hverju kemur þá aldrei þessi blessað álveri eða hvað sem þetta er þarna í Hvalfirði? Af hverju kemur aldrei þetta eigabakka dæmi allt saman? Þess að það eru vinir sem stöðu það. Þetta er bara ekki rétt. Það er ekki þeir sem stöðu það. Það er bara það að... Það vill enginn búa til álverina, skilur við. Nei. Það er einfalt mál að þetta er allt undir erlendum fyrirtækjum komið. Já, þetta er líka bara eitthvað til að hafa. Og þau bara nenni þess ekki, sko. Halda umræðinni gangandi. Það er alltaf verið að tala eitthvað svona sem verður aldrei. Já. Það er málið. Haldum aldrei verður. Frjáls Íþróttasamband Íslands veitti þeim Völu Flosadóttur og Vilhjálmi Einarssyni viðurkenningar í gær eftir að hafa unnið til velluna á Ólympíuleikunum. Vilhjálmi Einarssyni? Já, eins og alþjóð er kunnugt var Vilhjálmur fyrsti Íslendingurinn sem vann til velluna á þessum leikum þegar hann var silfurvellunahafi í þrístökki á Ólympíuleikunum í Melbourne í Ástralíu árið 1956. Já, það Vala fylgdi svo í kjölfar Vilhjálms þegar hann vann til bronsvelluna í stangastökki í Signi nýverið. Það er fagnar efni fyrir okkur öll að fá að hafa þessi tvö á sama pallinum. Þetta afreks fólk, sagði Davíð Oddsson, forsetisráðherra, þegar hann afhendi þeim Vilhjálmi og Völu, velunin í Gildasal Hótel Borgar. En byrju, hvað með hann þarna Bjarnar Friðriksson sem fékk bronsvelunin í Jútum? Hann virðist hafa gleymst hérna. Hann virðist hafa gleymst, já, alveg merkilegt. Hann fékk samt bronsvelun, já. En þau virðist bara að vera svona, þetta er alveg magnat, af hverju fær hann þetta ekki? Men það er að þrír Íslendingar fengi velun Ólympíuleikunum. Mm-hmm. En hann er svona skilin út undan, það er eitthvað, mennum við eitthvað illara hann. Ætli það sé pólitískt. Ég veit það nú ekki. Þetta er magna. Jæja, ok. Eitthvað að flera sem var nauði fréttum með það mér. Já, rjúknaði tímabili hóst um helgina. Já. Margir veiðmenn eru nú þegar farnir til veiða, en eftirvænting eftir þessum degi er ævilega mikil hjá veiðmennum. Þóraldur Borgarsson, eitt þeirra sem nú þegar er farin til rjúknaveiða, sagðist í samtali við fréttastofu, sitjandi á Fjarðarheiði á Austurlandi, lítið hafa síða fugli á heiðinni. Hins vegar hafði hann heyrt skotur byssum manna víða heiðina og taldi hann líkur á að aðrir hefðu náð í rjúpu. Þá sagði Þóraldur að margir rjúknaveiðmenn hefðu komið austur á land með bílum og flugi og myndu þeirra eflaust dvelja þarna í einhver tíma. Jæja, nú fór Jón í rjúpu bara, velginn á. Menn gera þetta bara í viku, skilur við. Það takast þér bara viku frí. Já. Fara bara einhvert út á land og eru það bara. Og þú bara komin í þetta samfélag. Hvernig er það að vera orðin kall? Það er fínt. Það er fínt. Já. Förum betur inn og þá eftir. Kalla samfélagið svona bara. Geta eða. Já, kallmenn sko.